Le secret du village. Au cœur de l'Afrique ancestrale, là où la forêt est si dense que la lumière du soleil peine à toucher le sol, existait un village ancien nommé Nkassa. Un village entouré d'arbres millénaires, où chaque nuit semblait écouter les vivants. Ici, les traditions n'étaient pas des histoires, elles étaient des lois. Quand la nuit tombait, le feu central illuminait les visages, les ombres dansaient sur les cases en terre et les tambours parlaient aux ancêtres. Mais ce soir-là, les tambours se turent. Le feu central s'éteignit lentement, comme si quelque chose refusait de dormir. Au centre du village se dressait l'arbre sacré, immense, ancien. Ses racines serpentaient hors de la terre comme des gardiens silencieux. Les anciens disaient « Sous cet arbre dort ce qui ne doit jamais être réveillé », car sous ses racines se trouvait le masque des ancêtres oubliés. Un masque noir, un masque qui ne protégeait pas, un masque qui jugeait. Autrefois, racontait-on, un chef avait trahi son propre peuple pour le pouvoir et l'or. Les ancêtres furieux avaient enfermé sa faute dans ce masque. Depuis ce jour, s'en approcher, c'était appeler la vérité. Dans ce village vivait un enfant nommé Seko. Seko parlait peu. Il observait, il écoutait. Quand les autres enfants jouaient, lui regardait le feu, comme s'il y voyait autre chose. La nuit, Seko murmurait dans son sommeil, des mots anciens, des voix que personne ne comprenait. Sa mère disait à voix basse « Mon fils parle aux ancêtres », mais les villageois murmuraient entre eux « Cet enfant n'est pas comme les autres ». Un soir, autour du feu, le vieux griot fixa longuement Seko. Son regard tremblait, sa bouche s'entr'ouvrit, puis il dit d'une voix lourde « Cet enfant n'est pas silencieux, il écoute ce que nous avons oublié ». Un frisson parcourut le village. Les jours passèrent et la pluie ne vint plus. La terre se fendit, les champs moururent, le fleuve sacré baissa, révélant des pierres que personne n'avait jamais vues. Un mauvais présage. Le devin fut appelé. Il jeta les cauris sur la natte sacrée, puis recula brusquement. Son visage se figea. Les ancêtres sont en colère. Le masque réclame la vérité. Le silence tomba. Mais le chef du village, amoureux du pouvoir et de l'or, serra les poings. Il déclara « Si le masque peut sauver le village, alors nous le réveillerons. » Les anciens se regardèrent, certains tremblaient, d'autres chuchotaient. Ils savaient tous une chose, quand le masque s'éveille, plus aucun secret ne reste enterré. Cette nuit-là, sous l'obscurité la plus profonde, les anciens s'approchèrent lentement de la cache interdite sous l'arbre sacré. Les torches tremblaient, le vent se leva, et soudain, Seko s'enfondra au sol. Ses yeux se fermèrent, son corps trembla. Dans le vent, une voix ancienne murmura « Celui qui écoute portera ».